Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба далахәуп Санкт-Петербург имҩаԥысуа жәларбжьаратә економикатә форум. Иахьа ҩымшуп уи араҟа аиԥыларақәа мҩаԥигоижьҭеи. Ишыжәдыруа еиԥш, иацы уи диԥылеит Санкт-Петербург агубернатор. Уаҟа ирылацәажәеит Аԥсни Санкт-Петербурги рыбжьара аусеицура. Ари даара акрызҵазкуа хҭысуп ҳәа азиҳәеит Бадра Гәынба, избан акәзар, Аԥсни Урыстәылеи русеицура уи Аԥсны адәныҟатәи аполитикаҿы ихадоу хырхарҭоуп, уи анаҩсангьы Урыстәыла ахәҭақәеи Аԥсни хазы русеицурагьы уи аекономика аганахьалоума, егьырҭ асоциалтә зҵаарақәа рыӡбараҿоума, даара акрызҵазкуа хҭысуп, убри аҟнытә иазгәеиҭеит ас еиԥш аиԥыларақәа ахшыҩзышьҭра ҳаракы шриҭо. Иара убас иацы, ишыжәдыруа еиԥш, имҩаԥысит Санкт-Петербург инхо аԥсуаа рхҭкылеи Бадра Гәынбеи реиԥылара. Дара рхаҭа ишазгәарҭоз ала, абар 15 шықәса инарзынаԥшуеит абас еиԥш Аԥсны Ахадеи Санкт-Петербург иқәынхо аԥсуааи реиԥылара мҩаԥымсижьҭеи, убри аҟнытә даара агәахәара рнаҭеит, азҵаарақәа рацәаны ирыман, иазҿлымҳауп Аԥсны имҩаԥысуа ахҭысқәа, иубоит даара ргәы шазыбылуа. Абас даара аилибакаара ҟазшьа аҭаны имҩаԥысыз аиԥылараҿы ирзааҭгылеит азҵаарақәа рацәаны, ҳбызшәа, ҳҭагылазаашьа, ҳкультура, ҳаекономика аҿиара уҳәа убас азҵаарақәа. Ара иалахәын астудентцәа араҟа аҵара зҵо, урҭгьы аҳәынҭқарра ахада азҵаарақәа ирҭон, абас еиԥш гәаартыла аицәажәара мҩаԥысит. Иахьатәи амшгьы хҭысла ибеиоуп. Иахьа ашьыжь имҩаԥысит Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи Ленинградтәи аобласт агубернатори реиԥылара. Уаҟагьы иазааҭгылеит нас Аԥсни аобласти русеицура, Аԥсны Ахадеи Ленинградтәи аобласт агубернатори алахәны имҩаԥысит Приозерсктәи араион Ленинградтәи аобласт иаҵанакуеи Тҟәарчал араиони рыбжьара аиқәшаҳаҭра напаҵаҩра, абас еиԥш араионқәа рыбжьара аусеицура аиҿцаара, уи даара акрызҵазкуа хырхарҭоуп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Ахада, иара убасгьы Ленинградтәи агубернатор. Иахьа иара убас имҩаԥысит Тамбовтәи аобласт агубернатори Аԥсны Ахадеи реиԥылара, уаҟагьы иазааҭгылеит аусеицура иадҳәалоу аекономика аганахьалоума, даҽа хырхарҭак рганахьалоума, азҵаарақәа рацәаны ирзааҭгылеит. Иара убас иахьа имҩаԥысит Аԥсны Ахадеи аконцерн КамАЗ анапхгаҩи реиԥылара. Ҳәара аҭахума, ас еиԥш зымҽхак ҭбаау аконцерн Аԥсны аусура азҿлымҳара аанарԥшуеит. Убри аганахьала хырхарҭақәас иҟоу, Аԥсны азыҳәан афеидара злоу аусқәа, аусеицура ахьалшо, абарҭ азҵаарақәа ирзааҭгылеит аиԥылараҿы. Нас иахьа ауп ианымҩаԥысуа афорум ихадоу ахҭысгьы. Ихадоу ахҭыс уи апленартә еилатәароуп, уи далахәуп Урыстәыла аҳәынҭқарра ахада, президент Владимир Владимир-иԥа Путин. Ари адунеи аинформациа массатә хархәагақәа зегьы ҷыдала азҿлымҳара зырҭо еилатәароуп. Нас ари ахҭыс адунеи аинформациа массатә хархәагақәа зегьы зызҿлымҳау хҭысуп, уаҟа иҟаиҵо аҳәынҭқарра ахада аҳәамҭақәа зегьы иазыԥшуп, азҿлымҳара арҭоит, ари даара зымҽхак ҭбаау еилатәароуп. Абас ала, нас ишысҳәаз еиԥш, уи апленартә еилатәара далахәуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Зураб-иԥа Гәынба. Иара убас абарҭ официалла имҩаԥысыз аиԥыларақәа рнаҩсангьы, рыбжьарагьы имҩаԥысуан аиԥыларақәа, иаҳҳәап, ҿырԥшыс иаагозар, иахьа Аԥсны Ахада диԥылеит Аахыҵ Уаԥстәыла аԥыза-министр Џьусоев, Аҳәынҭқарра Дума адепутатцәа, егьырҭ аҳәынҭқарратәи абизнес структурақәеи ҳәа рнапхгаҩцәа даара аинтерес зҵоу, зҿлымҳара ҳарак змоу азҵаарақәа ирылацәажәон, ас еиԥш иҟоу афорум алахәхара, ҳәара аҭахума, Аԥсны азыҳәаны, Аԥсны аӡыргара азыҳәан, Аԥсны иҟоу аҭагылазаашьа рызнагара азыҳәаны даара акрызҵазкуа хҭысуп.